Emine Erdoğan Malatya'da depremzedelerle bir araya geldi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın eşi Emine Erdoğan Doğanşehir ilçesinde ziyaretlerde bulundu. Doğanşehir Esnaf Çarşısı önünde depremzedelerle görüşen Erdoğan, tek tek ilgilendiği vatandaşlara geçmiş olsun dileklerini ileterek taleplerini dinledi. Daha sonra konteyner çarşıdaki esnafın işyerlerini gezen Erdoğan, alışveriş yaparak ilk desteği verdi. Çeşitli hediyelerle de affetse de çocukların yüzünü güldürdü. Emine Erdoğan daha sonra Teknokent etkinlik çadırında depremzede çocuklarla bir araya gelerek sergilenen gösteriyi izledi.